Hola clase, soy maestra Coconubo. Hoy vamos a hablar de vocabulario nuevo. Es importante reconocer varias cosas cuando acercándonos a vocabulario nuevo. Fíjense que en los documentos hay una área para escribir su nombre. Siempre es importante escribir su nombre en sus documentos. La naturaleza. Nature. En inglés. We now know the letters. The next step is knowing how to approach words in Spanish. We talked a little bit about how all nouns have a gender. You can identify the gender of each noun with the words the that go before each of the words in this list. This list is very thorough. It has over 20 new words in Spanish that all have to do with nature. This will give us a little piggy bank when it comes to approaching sentences. All nouns have gender. We know that a noun that is masculine in Spanish begin with el or los. And if the word is feminine, it will begin with la or las. Let's practice. As we go through the list, think, is this a feminine word or a masculine word? Vote as we go, and feel free to practice along with me. Vamos a practicar el nuevo vocabulario juntos. El árbol. La planta. La rosa. La flor. La orquídea. El agua. El río. La montaña. La rama. El pasto. La hormiga. El insecto. La mariposa. La abeja. La hoja. La primavera. El verano. El otoño. El invierno. Las estaciones. El sol. La luna. El planeta. La estrella. El bosque. El cielo. La nube. El fuego. El viento. Esas son las palabras de la naturaleza. Puedes practicar con el buscapalabras y también practicar las adivinancias. Can you guess the word the clue gives? 1. Es verde y alto. No camina. 2. Es grande y tiene muchos árboles, animales y ríos. 3. Hace mucho calor y hay mucha vida natural. 4. Es bonita y de todos los colores. 5. Es el lugar donde vivimos. Approaching sentences is something that we'll eventually really work on, but really just see, okay, what do you recognize? And lastly, if there aren't any words you don't, if there are any words that you don't understand, feel free, see if you can find a Spanish dictionary online and piece it together. I promise if you stick with it, you'll be really good at Spanish. So, I hope to see you soon. Adios!